Ano hai Lengsukha joto no ani channel joto no phungka han nor share musuk kalai to sal sukha hapan se share kalai to ko sal sin nuk yang to ha ade ke mani ba moi songoi tongo ta moi songka narok no phono gano yo ke moi mo thonga ko kia okay manai sin ke thik ke barong mani chau hin ne ke Mani tapi kan itu Muya ba kumuya?
tabo khe doctor ni phaioi mairok chabayoi kisa rest khaikya belai khe lengsukha lama bo hamya norok lama rok nugui mankhana bahai jar obosta longtrai lama teibo hamya belai khe lengsukha.